Sürgünlikten evel bu camini klubqa bergenler. 1937 senesi minaresini yıqıp, mektepke sınıf qoşqanlar da oña işletkenler. Bizler mından ketken soñ bu camini sklad yapqanlar. Sovhoznıñ, başta kolhoznıñ skladı edi, soñ sovhoz olğan, sovhozğa sklad olğan. Bu camini biz 1993 senesi sovhozdan, sovhoznıñ balansından qaytarıp aldıq. Başta töpesi remont olundı 94 senesi. Ondan soñ bizi, bizler onı pencereleri, ne içün degende, pencereleri bütün taşlarnen, rakuşkalarnen qapatılğan edi. Tolko bir üç-dört tane penceresi bar edi, nu, pencere tura, nu, tıştan qapatılğan edi rakuşkanen. 95 senesi dört ay bu cami içinde çalıştıq ekimiz. Pencerelerini bütün yaptıq, qapısını, mına bu kiriş qapısını yaptıq, soñ mına ekinci qatını yaptıq. 1995 senesi minarette yapıldı onı. Minaretniñ eski temeli bar edi, fundamenti. Ne içün degende, fundamentni yıqmağan ediler. Onıñ üstüne yañıdan minaret qurdılar, bu beyaz taştan, alminskiy blok deyler. Onı bu Türkiyeden kelgen İbrahim Usta yaptı bütün bu işlerni. 71 senesiniñ yazısı bar edi. A soñ remont işi, restavratsiyası başlağan soñ, o bir yazında 1993 senesi alğan soñ, onda yazıldı anda. Bu şkaturkasını nesini deñiştirdik. Eyi. Endi şpaklövka qaldı, boyalamaq qaldı.